Dame na sumurung na siyan sa luhod na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, nagabijamita tuminggu 16 Juni tahun 2024, ima minggu patuluhod dung Trinitatis. Dienet ma turpukna sian 2 Korin biddu 5 ayat 6 rodi ayat 10. Songonom mahatana disi laos takasma tapai hutihut. Asana posdo rohanami totong ati pehu boto hami dau hami siat Tuhani. Saliling maringanat di bagasan dagingok kami. Ay di bagasan hapor siaw do hami. Dada dope di bagasan namar nida. Alai lampos dorohanami jala lasat dobuk kasiat dagingon laho maringanat di Tuhani. Alani i huhut hurik koti hami naing halomoan ni rohana hami manang naung sahat tusabulu manang di pardalana dope. Ai ikon gabe patar bedo hita saluhut na sugut di joluni habangsa paruhuman ni Kristus. Asa di jalobe hobartu na niulana. Tagad di pardagingon, manang nadinggan, manang narwa. Ido sahat ni turpuki. Horas madihita sa luhut na damang dohot dainang, ia topik ni mingguo didok, porsea di pakirimon, dada ala naung marnida. Di syalani jumulu mata suliki astuan ni hata porsea, dohot hata pakirimoni. Asa takup pita di pakat tusion ni jami taon. Molo di hata hebir, hata porsea di dokma emun manang emunah, manang aman, namarastuan ha porseaon, hasatiaon, posniroha. Molo di hata gorik manang Yunani, hata porsea di dokma pisteu, namarastuan porsea, posniroha, jalasian saluhut naroha. Manang di bahasa Indonesia sungguh-sungguh. Satia jala uduk. Jadi boi ma dohonon astuan ni hata porsea, ima marpos ni roha sian saluhut na roha. Uduk jala satia. Jadi molo didok jol mana porsea di Tuhan Yesus, nama rastuam mai, jol mana marpos ni roha sian saluhut na roha. Uduk jala satia di Tuhan Yesus Kristus. Dungi tauduti marnida astuan ni hata pakirimon. Sian hata hebir didok ma yakal. Nama rastuan pai mahon. Didok musema kafah. Nama rastuan mai dali. Dungi didok musema tikfah. Manang hatikfah. Nama rastuan pakirimon lubi sian na pinarsita. Pakirimon na tumugu siya batu. Nalaho si piopon jala pangusadean ningulu. Molo di hata gorik manang Yunani di dokma hata elpis nama rastuan adong si paimaon manang si paimaon nadingkan. Damang dainang siya nastuan ni hata porsea doho pakirimoni boy may dautan atar surat di Hebir 10 sada ayat sada di dok alay yang goha porseaoni pos niroha doi dia kasih hirimon jala pamotuan nato tu taringot tu nasoni ida. Jadi dang tarsira ka porseaon sian pakirimon. Molo didok na porsea, alay dang adong pakirimon, sasitong na dang porseay. Songoni nang baliksa. Molo adong pakirimon, alay dang porsea, manang dang adong posniroha, dang tardo marpakirimon yang gosi songoni. Jadi molo didok porsea di pakirimon, adong posniroha naik dapot, jala saha do tu pakirimoni. Hobar tu topiki didok, dada ala naung marnida, sitong situtudo hatai, disiala dang markirim jolma di naung ni idana, manang naung adong, disiala naso ni ida manang naso dapot, manang naso tolhas manang naso saha do si hirimon, imana didok na naso ni ida, songoni maha porseaon ni ha kristenoni, dang disiala naung marnida ubahen na porsea. Alay disiala naung porsea do ubahen marnida muse.
Atong dia dona didok ni apostel Paulus di bagasa turpukon taringot tu Porsea di pakirimon dada ala naung marnida damang dainang parjolo didok diaya onom asana pos doro hanami totong ati pehuboto hami dau hami siat Tuhani saliling maringana di bagasa dagingok kami totong di bagasa kaporseaon manang pos niroha doa aposteli nang pe di bagasan pardagingon na daudo pisiat Tuhani. Di pasahat apostelido pangatusion taringot tuha porseaon ni jolma na mardusa. Di upamahom madaging manang pamatangi imana mardusa. Alay di bagasan adong ha porseaon manang pos ni roha di Tuhani. Pamatang na mardusay mabahid daw jolma isiat Tuhan. Omma sada nariko si peopon niya kana porsea. Unang disiala naong targoar halak na porsea, hira na somardu sa ibana. Hira na sumitong, dangadong beserep ni roha. Hira naong jonok si tutu tutuhani. Gabi mura-mura manguhumidongan na jolma na marsala. Hira na suadong salana. Jadi molo adong pangaku honoton na mardusa hita, adong maserep ni roha. Adong masihol na laho manopoti dosa. Jala manotong marsigatung tutuhani disiala hola Tuhani do natuk manesa dosa. Dungi didok musye natar surat di ayat pitui. Ai di bagasan haporseao dohami dada dope di bagasan namarnida. Na didok ni apostel Paulus di son imana manaringoti hangoluas sogut. Tutu dakya dope di ida si malolong songo dia do hangoluas soguti. Alai hatani di batado na pabuahon taringot tu hangoluon soguti. Disiala hatani di bata na pabuahon adong ma pos niroha diari hangoluas sogut imana hinirim ni saluhut akana porsea. Songoni na hinirim ni saluhut na jolma. Laos diuduti aposteli mamusemat dok natar surat di ayat walui. Alai lampos dorohanami jala lasad do bukas siad dagingon. Laho maringanat di Tuhani. Dakka biara be parsirangan ni daging doho toddi mana kamatean. Disiala molotung disirang toddi isian pamatang. Nunga adong jala rade inganan na pinatupan ni Tuhani. Dia kana porsea. Ima surgo hasonangani. Disialani ima huhut diri koti aposteli halomoan ni rohani di bata di bagasang nguluna. Ay tuduso pardalana mula do ngulu ni jolma laho manopot sa bulo ni toddi. Siya debatado ngulu ni jolma. Jala mardalam mula ma nguluna saliling di portibion laho manopo debatai muse. Ala riko botoon ni saluhut jolma. Tolhas manang naso tolhas, sahat manang naso sahat tu sa buloy, Tuhan Yesus do na manot Tuhon. Hobar tu na didok ni Tuhan Yesus na tarsurat di Yohanes 10 ayat 6. Ahu do dalani dohot hasitongan, dohot hanguluan. Dangadong nasahat tuamai ia so marhiti sianau. Di sialani ima saliling mangulu hita di portibion asana dinggan hobar tu lomoni roha ni Tuhan Yesus ma gulmit ningulutta. Damang dainang hobar tu sia dong sarito na maripola. Di sada buku na kinarang ni si Anne Lamot. Di saritahom ma na adong sada danak na marumur 7 tahun. Anak ni sada keluarga na baru pidda tu kotai. Ditikii lahom ada danak itu pasar na ribur. Las situ turuhan idak danaki marnida hariburo di pasari. Polado piga-piga liling ibana disih. Dung sipul ibana manuhor situ horonna, say didalani ma pasaron mangalului dalam mulak. Say dilului ibana dalani, alay dang cupangsa. Alay adong madisi polisi na patroli. Di ida madak danaki, naong busisaon. Disukun ibana ma, naing tu dia tujuan na. Dia lusi dak danaki na laho mulak tujabu. Alay, dakuboto dalam mulak. Dipanai madak danaki tu mobil patroli ih.
jala saya di parrohahom madalani, ati adong inganan, manang nadalan na tinadana. Dung mardalan donokon sada gereja, didok dana kima. Disom mau turun. Di gereja do hami marminggu. Molosian gerejai, nunga huboto dalam mulak, ninna danaki. Damang dainang, ipola ni saritoi, ima gobaran ni pardalanan ni parngoluot tadi portibion. Ragam do Jepang sehari burot di portibion. Si patamar gati sore dohot tamaolon. Alai ngok mahita. Naik komula do hita muse. Sia dia harorota tusi do hita mulak. Isi panguluhok kita iba nama dalam mulak. Dang diida si malolong dalani. Alai ditugu-tugu dua kana porsiai songodak danaki. Dang sahat parnidaan ni si malolong nidak danaki marnida jabuna. Alai adong do jabunai. Songonido nak kita. Dang taida do pe surgoi. Alai adong do surgo na pinaradi ni di bata. Alai dia dalan si boluso nasatol hasita tusi. Godang dalat di portibion. Alai sada do dalat doho hasit tongat doho tanguluan. Ima Tuhan Yesus Kristus. Tuhan ido na pinatadahon ni huriai. Ima na jinakon niaka na porsea disi. Damang dainang, jadi molotung penwaing dang diida si malolong ni pamatang ta Tuhan Yesus Kristus. Songoni nang surgo sa bulon ito diipe dak kaida dope, alay molo makirim do hita di hanguluan sa liling-liling nay. Porsea mahita di Yesus Kristus, ay ibana do Tuhan, dalad doho hasitongan, dohot hanguluani. Marpos ni roha mahita di ibana, jala halomoan ni Tuhan Yesus maparangi dohok nguluta. Patol hason nama na porsea di ibana muse, ditikina, ima tu surgo las di roha dohot tangoluan saliling nililing nai. Amin.